Avec quel genre d'homme tu prends le plaisir? Ad k-teqqar tagi, avec quel genre d'homme tu prends le plaisir? Nekkini l'essentiel d argaz. A widi, ur ttmesxir ara, a Nassim, ur ttmesxir ara, a Nassima. Ils aiment pas la vérité. Les femmes, ils aiment pas la vérité. Wallah lɛaḍim. Ama d argaz, ama d tameṭṭut. Ma wen-yayi le sexe aqerru, nnbi Rebbi s-d-tawiḍ aqjun-atik. Ama d argaz, ama d tameṭṭut. Argaz awi-s taɣaṭ ad tt-yeg, awi-s tafunast ad tt-yeg, tameṭṭut pareil. C'est pas la peine zeɛma terra-t iman-is dagi, avec quel genre, zeɛma nettat elle choisit un beau gosse, grande taille, machin. D yekdeb. Winna yakk d zzux. Nnbi Rebbi ur m-d-ittawi yiwen aɣyul, yawan-nni, ma yiyi, yuli lam, tebɣiḍ ad txedmeḍ l'amour, lukan am d-yawi, ur ẓriɣ ara d anwa. Ah, tu vas l'accepter. Tmesxaremt ara dagi fell-aneɣ. Yeqqar wagi bent ḥerki. Acu d-iwwin ar lḥerka ar le sexe?